Sal kaham, sarik jorao. Belai kheno hambai chini particularly tini jero Kokborok channel je tongnai, nono belai khe hambai tei joto hasteni jeto channel oro phainai media rokno belai khe hambai. Tini chwng 17 candidate ni mung chwng saklaijaknai. O mung rok wngkha ang porinai, mung saklaijaknai. Bubagrani permission bai tei Tipra Mothani joto executive committee ni wngkha decision bai ang o tinini 17 ta bumung list no ang pori khwnarwnai. Sri Babu Ranjan Reang, bo hwnkhe Damsora Jompuio bo bachanai. Number two, Sri Kantilal Debbarma, Demsora, Kachusora o bo bachanai. Tin number hwnkha khe Sri Nakuljoy Reang, Ganganagar, Gandasara. Hwnkhe chini char number hwnkhe chini mwchang Animesh Debbarma, Kulai Champahawar. Chini mwchang Rajesh Tripura, hwnkhe bo khe Raima Valley, hwnkhe chini mwchang Suhel Debbarma, bo hwnkha khe Ramchandra Ghat, chini mwchang Ruonel Debbarma, hwnkha khe Burjung Nagar, Waki Nagar, hwnkhe chini mwchang Chittaranjan Debbarma, bo khe Mandai Nagar, Pulinpur. Chini mwchang Purno Chandra Jomatia, bo hwnkha khe Killa Bagma. Hwnkha chini mwchangjwk Kuluiti Jomatia, bo khe Maharani Chelagang. Hwnkhe chini mwchang David Murasing, bo hwnkhe Kathilia Mirza Rajapur. Hwnkhe chini mwchangjwk Pabitra Mala Jomatia, bo hwnkha khe chini Ompi Nagar. Hwnkhe chini haino hai teisa mwchangjwk Chandrirung Reang, bo hwnkhe Nutun Bazar, Malbasa. Hwnkhe 14 number hwnkha khe chini mwchang Horindra Reang, bo hwnkha khe Birchandra Nagar, Kalasi. Hwnkhe chini 15 number hwnkha khe chini mwchang Kamal Koloi, Moharanipur, Telamura. Chini 16 number hwnkha khe chini mwchang Ratnajoy Tripura, bo hwnkhe Samonu. Chini 17 number hwnkha khe Sri Ganesh Debbarma, bo hwnkha khe Pekuajola, Jonmo Joynagar. O 17 ta tini chwng chini candidate mung saklaijakha. Chwng tai baki tongmani hwnkha khe chwng khwna saklaijaknai. Belai khe hambai tini ni nokni o presence tongmani bagwi.